Dolok nar o video no pura kaham ke naji celang tu puriong tu nong kaham ke o video no nanya nango. Tang hin banang phanya jara nang future rok no baksa bor omtai sam hamya khaimano tai especially puri rok o video no je khapano full nanya nango. Je kok norong nang tau san thangi do akong no khana bo ekdom surprise nang dagoi thanai ta. Resmi tai riang khorokta burui ogganang boni bohogo basa 8 mas ni basa tong abasa tongo abasa thuika a resmi tai bobu thuika bahai ke thui kana ob sai jaman ob nong sai ma kana pura ekdom bakharo ekdom khai dungman chinchang jone ekdom duk nang jone narok bukhnawoi so game de tini o video ni tei sabai sukroboi nangna sawi khanai jo to kaham ke resmi tai riang tini ba usang chana ya kare dunia ni ya kare thang paikha bo bobu thuika tai bo pregnant ta bo thika tai buini bohogo 8 mas ni charai tong bo thika bo thiman tai kebun ajago duskuria bo thimani tai bin basa thiman ajago kaisa boroni dostong abong khabini chala bin husband bini chalasi dos bo thimani nge faidang poilan chimi kaham ke sai khane brong parang kha je Kanchanpur village ni borokta manbang paran mungkha hawai hatai para tabang paran mungta ajaga je chala ni mungkha ni pindra riang purin mungkha hasmi tai riang borok kune hamjak lekha je chakul sikla phro kune hamjak lekha mon pore ban puma pha je kok saleka je chala ni puma pha purin nog thangai kok salai men pore gos lekha joto kishu thik thang na khomon pore kok salai ni borok kunu no je biya kai rikhata borok duijon abo asake hamjak lai pindra riang bai resmi tai riang borok kune asake make hamjak lai borok hamjak lai na laikha naunya biya kai jangman ya gole 3 bosan pore borok serai masa ongkha man 3 bosan pore bin burui ogganang ongkha ta 3 bosan pore bin bohogo je 3 bosan pore resmi tai riang bohogo je serai 8 mas nang khata borok asuk 3 bosan borok kune asake hamjak laikha asake hamjak laikha asake buji lai borok joto thik thak kaham kurung kheno tongi man khata moni pore salcha din umai sopokya je bini bosai je nupinder riang asuk make suang nonga nang asuk make suang noi je nogo kaija kelenkai deli omai ke je hindok jagoi satok jagoi tong khata boin burini ba asuk make khai tong kha asuk make bin buroi je resmi tai riang asuk make je cost mani pun ba soijo ke tong soka hai tebo hai nang pika je ke thangnai salo bini besai je nupinder riang bo tebo hai chuang noi phani pin bihing na awida je bu tok omai khanya bon bihik lai thangani amon khe lengwi thangka moni pore ke tai bon buri besai simali ata ekdom besai malem parar borok phani khata mongkha moni pore ke bono je Kanchanpur ni hospital talang lai kha je paran bo lukurok talang thanglai ke ajago wo tai ajago talang thangka ken je sak kham nogo talang thangka ajagan je nurse bosaka i burui bo beleken chire songda bono kubu khenra ma thangi narang na muskha khena bono Dharmanagani hospital talang ma thani omai ka sauta moni pore ke je aburi resmi tai riang ba akog rong khana asman ki ja khas kumar ken je mental pressure kalai khata haingoi bani bukuk tei je phenar ongkhor nei ba jago no songtan yakari kalangi thangka moni pore ke je resmi tai riang bo thui thangka tei songtan yakari kalangi thangka bo thuika tei moni bohong ni cerai je 8 mas cerai bo thuika ta hingke tabu o jaga kok ongkhor bahai ke je borok masa bo bahai ke je bin buruino bathari man tei bin basano bahai ke bathari man asuk ma ke je bakhao maya guri borok bahai ke ongiman bahai ke je hindi ro sung samang khane de pathor dil nya omai ko bahai ke ban bakha ekdom pathor hai ongiman bobin buri ogganang asuk ma ke bunani tongnan je swang ngi jelium thek oitasar khanyan bo kichapano wan sukler kichapan khakam ler ban bakhao kichapano tam hine maya de ha kichapan kuri je tamo moni pore ke tauk je nupinder riang amdai ke khnai bin buri buthika basa buthika ni khnai tawo ke ba asuk markhin kabi joka moni pore japro police ok Simon Dharmanagani police ok japro Simon apron keno nupinder riang no phainai arrest khai pura police station talangoi thangka police station talangi thangka ta bo bahike bujang no bahike je punishment najani upnok Simon no phone je puri batharka basa batharka oboni to aisa koroma case nong nai blei so kana o news no khana o story no khana o jago tam bujika to tolaw comment khai sakadi nupinder riang bai resmi tai riang borok kunui no asuk make hamjak lai chakule sikla phra chi asuk make hamjak lai kunui khim borok je hamjak lai tongta borok kunui no arrange marriage khaija gyata bujika
mane ke je nopindra yang bo bote oin buribe hamjaglai tongi omai ko ke borok kununi resmi tai kuni hamjaglai tong do moin pore je tabo kada nugui makana bahike asung makin hanang pinang phene goinai bahike resmi tai no bo bothari paikha obuno nang khnari obuno nang je sana musugo je kunu chalangi kha buroi nang je partner nang sus khain thake nara khorokcha ekdom kaisa live ni kaisa kotor decision nang obuno saui siui saimani umta ke decision na nanglai tang boi tangkhang ni live ani future kaham ke thangoi jamano na lama kasaro na no bo ya kari thangi painai omno narok wan sogoi silakma khainai ta jodi na o jaga bad decision na kha hinke to na o jaga omahai nongi thang resmi tai hai nongi thangnai hinke to na obuno nai nai je wan sogoi kaisa kotor decision je kunu borong ni je life future ta je nok je narok babai si nokung khani babai si thuyasak tongi thanai ke narok abono nong bagai sabo bu borok perfect ongnai obuno narok no decision mananai ta especially bo burirong bagai belekhen nangkhungman bang future bagai ikok porai to markhe nangkhungman ongta haya ke resmi tai riang omahai ongoi thangnai ta omahai kongma ongma nang tau nukjak tab khanauta so kedalok tinin bidun bagai isik jaran o bidun asung marken share khai o bidun asung marken share khai asung marken share khai jodo burirok saimana nang